Bueno, buenas tardes, bienvenidos a esta lectura poética de los dos continentes, digamos, con Héctor Hernández de Chile, que le agradecemos mucho su presencia aquí en Madrid en esta sala, y bueno, un amigo de la casa que está muchas veces, Marcos Cantelli. Así que nada más los dejo a ellos que nos van a compartir su poesía y luego compartiremos un brindis. Gracias. Estupendo. ¿Prefieres empezar tú? No sé cómo te dejamos no sé, para que yo voy a leer un poquito porque yo creo que como yo sé un poco de la casa, pues lo suyo sería escucharlo a él, ¿no? Entonces, no, tampoco en esta. Pero nuestro público entendido. No, de un ratito como 15 minutos así. Y lo que me apetecía era estrenar poemas con Héctor, que nunca he leído, y sí que hace unos años ya que estamos en contacto. Claro, tuvo leído Coma. Hicimos envíos de libros, exacto. Sí, recuerdo Coma hace, no sé cuántos años, 6 años o así. Sí, porque estaba en Estados Unidos. Bueno, tampoco me voy a hacer, porque en realidad Ana Gorría era quien iba a presentar a Héctor. Pero yo creo que la mejor manera de presentarlo son sus propios poemas, ¿no? Bueno, entonces yo voy a leer todos, son poemas inéditos. En el oficio de condensar, Basho nos dio la vida. ¿Y qué significa devolver la mirada? Cuando la vida online y la vida offline hacen perder el sueño. Tanto te extraña tu selfie, es el capitalismo, levantarte con ello en la cabeza, o la vida de balneario contra la vida vulnerable de baños sin solución mágica, de vértebra rota. Vértebra de ir a subir al lago del valle a ver qué vertió la nieve, como vértebras por la senda. Contaba mi Guinness, mi Basho en la senda a pan y agua antes del régimen, especial en la Cebal, la aldea fantasma de ventanas celestes. En aquella senda vida había que tener herramientas, no aparejo del ego ni apariencias, herramientas para ver las cosas. Goya cuando Saturno. No dice el poema visionario, viste, sabe qué. El realismo acuchilla el parqué, mientras el perro de la sobremesa duerme, la siesta, el mercado de futuros se lava las manos agrietadas de abuela, de páncreas, de olor a humo, a hora de que los intelectuales despierten, el niño adapte su sueño. El poema visionario ve, de negro va. La señora siempre vestida de negro calcina, entender el progreso, el edredón de seda chino, la meana en los soportales del gobierno, civil, ideal, visionario. De isla griega, aceitunas, cerveza, feta, pan, un solo libro, tu piel, la otra cara, de las cabañas de pensar, la crisis, poesía sin sistema, filo, toda la comida en un cuenco, has comido ya, lava tu cuenco. Una carraca al paso, si no sabes cuidar las plantas, pregunta, vale Grecia, aunque vale filo, de Sawyer el filo de agua, la estampa. Hoy el monumento eran escombros, la peregrinación a un pasado no resuelto, el corte que no se cortó y ahora sangra. Como un elefante, guillotina para las uñas simbólicas, chorizo, sollo, para quién, recortes son necesarios, un movimiento sin boom, un boom sin racún, mapache Benito, mapache Andrés, casas vacías sin casa, flores congeladas, el cristal florido, convocando respuestas, lo robado comestible vende, mapaches no, humo, casas, la espuma, el humo, la choza del humo, trae otro humo en las manos, no están vacías, no están las manos de mi abuela, no están. Visionario, el poema que no llega a las manos, algo que ver no se finge, lo que se cultiva, no cultivé, pero cultiva, mi hermano prolonga una forma de vida abuela, visionario frente a la visionaria, pulsión de modernidad, sin detalles ni historia, pulsión inmaculada, no es de aquí, lo de todo sin mancha no es, de todos, de todo, lujo, el luto, salud, sin cal para la vida, sin salud, no hay visión sin huesos, boquea el por ello, poema
visionario boquea frente al mar como un espejo, aunque no se adapta. Llega, ¿de dónde vienes? ¿Qué comes? ¿Cuál es tu narrativa, la que me quieras contar? ¿Cuál es tu Babel, la que come a diario en tu lengua mi comida? Lleva mi saliva, boquea. Mamá polar. Pero quédate con tu misterio. Mamá polar tiene las piernas largas, canta como hierro y pudo ser café o ediciones. Lo irreal de este Marx con televisión, lo que no se intuía, apocalipsis de verano, día de ébola y tantas ideas muertas. Mamá polar no es yo ni mi madre, eres tú, una lógica, que nos hemos vuelto muy caseros, pero no perdemos, aprendemos inocencia, pájaro este. O lugares en que clavar naranjas en un cactus eran y sean formas de ilusión, maneras de vivir el presente. Sé tú mismo, sé un tigre, bajo dolor de tu euforia. El 16 de julio de 2014. Pienso en mis hermanos cuando eran mis hermanos, antes del calor y con protestas por reparto del hambre infantil, porque cuando el buenismo está en el mundo, nuestro budismo en la vida y al margen del liderazgo, los líderes no se pueden imponer. No es lo mismo 40 a los 40, la canícula que no se ha elegido, no habrá problema de cupo, la canícula de recomendaciones nos hace ser extremadamente cautos, la sensación de que pesamos el doble que ayer, de todo se acusa, sentencia blanda. Así mi ego sobrevive con este traje mágico. Cerca de ti hay valiosos pecios, en el Cantábrico buzos contra el expolio de vasijas azul su braza, es el día del Carmen, pétalos. 40 a 40 y a 45 años de aquel pequeño paso tras el mar de la tranquilidad, mucha actividad, rojo coral o fucsia hoy. Si te portas bien y tienes un ratito nativa digital en su justo medio, mitad de qué temporada vas, voy, las dosis que se evitan, como aquellas brumas de miembro, y no porque tuviera lío, sino a ritmo de jazz. Al final la cuestión es relajarse. Falling Skies. Flor de cerezo miran, llevan diciendo siglos los japoneses. Accedemos al mundo cada día, vemos el día en imágenes y el yo quiere decir su yo al yo que dice su yo. Como en un juego, culo lujoso con flores y purpurina o culo bonito. Ayer los dos mano a mano labiaron parda. Que nos oxidemos como cobre no quita, presta. Atención a los detalles, sueña dónde y cómo eliges vivir, porque si el mundo se derrumba, tendremos que resistir según nos vamos. En pequeños grupos vive y aprende lo que hay debajo, lo que la mariposa que se posa y pasa de tu mano sabe. Un animal diferente, el sentimiento que nos expresa. Parece que soy yo, pero somos otros. Mariposa, ¿cómo permitirse la palabra ángel si por verdad se entiende de verdad? Nuestra narrativa mejor, dibujitos, a la lumbre y a la sopa común. Voy a dibujarte a ti, voy a dibujar a mi madre cuando se vaya, vais a dibujarme a mí cuando volvamos a la lumbre y a la sopa común. Bueno, y para terminar, es leer unas suite, bueno, son tres poemas, no sé, creo que lo tienen por 7 partes, que en realidad no he escrito yo. El primero es un poema que está en la Celestina. 1. El primer hijo, bueno, los llamo, son poemas sobre el hijo, ¿no? Cuyo hijo fue, es el título que le doy a esto. 1. El primer hijo rompe las ijares de la madre, hijo de lo suyo contigo, hijo bien sabes como tu madre.
Mi hijo, deja los ímpetus de la inquietud, de la juventud. Oh hijo, bien dicen que la prudencia no puede ser sino en los viejos. De los buenos padres bien aconsejan a sus hijos. ¿A qué vienes, hijo? Pero todavía, hijo, es necesario el primer hijo, las vírgenes. Si tal fuese ahora a su hijo, a mi cargo, camino es, hijo, que nunca me harté de andar. Cada rico tiene una docena de hijos y nietos por dar a sus hijos a comer de sus entrañas, que jamás condena al padre por el delito del hijo, ni al hijo por el del padre. 2. Dime si tenemos hijo o hija. Hijo, esa regla de bobos no es siempre cierta. ¿Qué, hijo? ¿Una docena de agujetas? Lo pensé yo, hijo. Dices algo, hijo. Hijo, después de las pasadas razones, porque yo te tenía por hijo, digo hijo, creciendo y viendo cosas nuevas cada día, si tú tuvieras memoria, hijo, cata, hijo, que si algo tienes guardado se te está, hijo, a vivir por ti, oh hijo mío, qué bien te puedo decir, hijo. 3. Mi hijo, y más que hijo, digo que si en aquella aprendieron que le quiero yo bien y le tengo por hijo, sube, hijo. 4. Quedaos con Dios, hijos, asentaos vosotros, mis hijos. 5. Hijo, estará corrupta la letra, que al fin todos somos hijos de Adán y Eva, hijos por mi vida, que cesen esas razones de enojo. No le respondas, hijo, hijo, déjalo decir que rebanea, que se echan con el mozo o con el hijo. No, hijo, ni Dios lo mande. Podrá cazar a padres e hijos en una mirada, o temor de sus hijos una asperece. Cerrad esa puerta, hijos, hijos en mucho cargo os soy. 6. Abre, que son tus hijos. No tengo yo hijos que anden a tal hora. Pídelo, hijo, a tu amo. Tengo hijo en buena fe, a despesar. Y 7. Así que, hijos, ahora que quiero hablar con entrambos, hijos, que todo me cuesta dinero. Como mato a su hijo, un hijo que nace, restaura la falta, con su hijo se procrean los hijos. Que mataron hijos hermanos, todos estos mataron hijos queridos y amados, a su único hijo, 2 hijos muertos en 7 días. Pues sus pérdidas fueron de hijos ausentes de sus tierras, albricias de la muerte de su hijo le venía a pedir, lo que en su único hijo, al hijo que enfermo lloraba, a su hijo herido con sus brazos. No pensé que tomabas en los hijos la venganza de los padres. Y 2 del Lazarillo, cuyo hijo fue, diciéndole cómo era hijo de un buen hombre, no por mozo sino por hijo. Hijo, ya sé que no te veré más. Echaba pronósticos a las preñadas si traen hijo o hija. Y lo último es de Basho, para el hombre que se dice cansado de su hijo, no hay flores. Bueno, gracias. Bueno, muchas gracias por aquí a Centro Arte Moderno, a la librería, a los anfitriones, a Juan Solo que intermedió un poco para que esto sucediera, a Mar por acompañar esta mesa, a usted por estar aquí. Nunca había estado en Madrid, bueno, en España tampoco, así que estoy bien contento dentro de este periplo de que andaba por varias ciudades, qué sé yo, estar aquí. Así que, bueno, sin más, como se decía antes, la mejor presentación o la peor también de un poeta son sus poemas, su obra. Entonces, también voy a leer algo así, un poquito, un par de cosas antiguas y otras cosas más o menos medias y otras cosas que están inéditas. Y me dio por lanzar piedras a un pozo y me sentí riendo haciéndolo, y las ondas se movían como bailando, pero mi hermana me agarró del pelo y me tiró al piso. Luego me puso el pie en la cabeza y me dijo que no era un pozo donde yo arrojaba piedras, sino que eran los ojos de nuestra madre. Salí despavorido dando gritos a todas las calles y gritando que mi madre se había tragado una tijera. Mi madre se tragó una tijera, le digo a cada uno de los que pasan.
Mi madre se tragó una tijera, se va a morir y está llorando. Cuando hablé esto, mi cabeza retumbó y mis ojos salieron disparados y me di cuenta que todos los miedos caben en una mano y que todos los deseos caben en la otra. Mi corazón comenzó a bombear la sangre de ella y sentí que el aire estaba compuesto de helio. Me fui a un cerro y desde aquel cerro vi como la ciudad estaba incendiada e inmóvil, cubierta de una fosforescencia que solo volveré a ver cuando las ciudades dejen de estar habitadas. Entonces la luz endureció y el aire quedó como enterrándonos. Tuve que amarrar mi corazón con 10 nudillos para que no se siguiera extraviando. Adversa es la semejanza, lo sé. Los ojos de mi madre me piden hablar, pero para ella el castellano del siglo de oro es un lunfardo. Siento como que si alguien me masticara, pero no me voy a reír de mi país. Cuando niño tuve uno y le puse 1000 nombres y quise invitar a todos los mapuches a vivir en él solamente para besar sus cuellos. Pero un mapuche metió su mano por mi garganta y sacó un caballo que nació muerto. Mis ojos se llenaron de lágrimas y supe que yo estoy dentro de mi madre porque sentí como unas pedradas dentro de un pozo arrancando gritos y los gritos corrieron despavoridos, soñando en serio. Escribo a mi hijo, a ese hijo que nunca tendré, y ahora que lo digo me siento de alguna manera huérfano. Si me pusiera tetas, solo podría darte de beber hilos de nylon de un calcetín roñoso. Si tuviera que ponerte pañales, los haría con páginas manuscritas llenas de odio contra ti. Si te pusiera un nombre, 1979 sería el nombre. Yo te tendría unas mascotas, unos animales que te fueran cercanos y vivieran contigo desde tu infancia. Esos juguetes serían pelos, uñas, dientes. Y tú los amarías porque serían tan parte de ti como lo soy yo. Si pudiera pedirte algo, hijo mío, a medida que vas creciendo, es que nunca uses reloj, porque yo no confío en la gente que usa reloj, y seguramente tú lo usarías solo para contradecirme, pero yo me haría el indiferente y contestaría el teléfono sin que suene, porque yo sé que la muerte llama por teléfono y no habla. Hijo mío, ojalá que mi casa siempre te quede lejos, porque en ella no hay nada para ti. Solamente tengo unos pantalones y una camisa invisibles que podrías usar para poder verte. ¿Y qué pasaría si el corazón de la tierra palpitara tan fuerte que te llevara con ella? ¿Qué sería de mí? Pediría que hagan un hoyo en la luz y allí nos depositaran, hijo e hijo, en mis dedos tus uñas rompiendo con nuestras manos esos intersticios de los cuerpos, tal vez fungidos y flotando en un agua estancada, o la piel carcomida como un hielo bajo la lluvia, sin pelos en la cabeza y en las cuencas, una rana que ha depositado sus huevecillos. Aún así, extraño al hijo que nunca tendré, y no te diré nada más, porque dar un cliché sobre un muerto que ni siquiera existe es seguir matándolo incluso antes de que llegue a vivir. Son antiguitos, uno del medio y ya y el último. Que no se diga que no tiene hijos. Es que tengo mucho otro es de un libro. Estos primeros poemas son de un libro que se llama La Divina Revelación. Y este es de otro que se llama Debajo la Lengua. Todo poeta es póstumo desde que decide consagrar al delirio su mano, su lengua y sus ojos. Todo poeta es póstumo cuando en los signos ortográficos puede ver las leyes del universo. Todo poeta es póstumo al acumular noches sin dormir, como si de libros vociferantes se trataran. Todo poeta es póstumo, pues la historia presiente su propia destrucción. Todo poeta es póstumo desde que sabe que su vida es la suma de todas sus vivencias. Todo poeta es póstumo cuando se pierde en esa geografía telúrica que significa leer y ser leído. Todo poeta es póstumo al darse cuenta que la noche duraría tan solo minutos si no fuera por las constelaciones. Todo poeta es póstumo
pues solo una verdadera obra creará nuevas formas de leer la poesía. Todo poeta es póstumo desde que decide huir de su sangre bajo la invisible bandera de la realidad. Todo poeta es póstumo cuando escribe con el terror a ser suicidado. Todo poeta es póstumo al pensar en cuántos arcoíris tuvieron que existir para que esta noche esté llena de alfabetos. Todo poeta es póstumo, pues hermoso es el que destruye. Todo poeta es póstumo desde que su país lo odia tanto como lo odia él. Todo poeta es póstumo cuando las polillas, las mariposas y las luciérnagas que hay en su cabeza lo tienen sin cuidado. Todo poeta es póstumo al decidir ser el primer extraterrestre nacional. Todo poeta es póstumo, pues su historia quedará desparramada en páginas y órganos. Todo poeta es póstumo desde que escribe solo para que el castellano se convierta en una lengua muerta. Y el último que voy a leer es un poema inédito, un poema largo que se llamaba Papá y los colores, y no me gustaba el título, entonces después lo cambié a Los colores y papá y creo que quedó fantástico. Es un poema largo, se puede leer solamente el comienzo, que es la parte más cortita, y que es de un libro que está inédito y que se llama O4. Y con esto me despido y verdad, muchas gracias por mi compañero de poeta de mesa y a ustedes por esto. Que tengo que irme a Barcelona. Papá moría en el río, ellos fueron, no los niños. Esos juncos malvados me ofrecieron estas piedras, me dijeron que eran mágicas. Yo les creí y me lancé al río. Papá, ellos me engañaron, no fue mi culpa morirme. Los niños me decían que no les hiciera caso. Huye, huye, huye de esos juncos, me gritaban. Pero yo quería hablar con ellos como hablo con las abejas. Los juncos son malvados, papá, no hables con ellos. Querrán empujarte al río y morirás como yo. Te darán unas piedras y te dirán que son mágicas, pero no lo son. No quiero que te mueras, papá. Ya no podrás dormir junto a mí. Es culpa de esos malvados juncos. Desde el fondo del río me pareces hermoso. El sol brilla en tu cabeza y tiritas como la corriente del agua. Bailas en el cielo. No grites más mi nombre, ya me morí. Tú no me ves y corres despavorido. No conozco a esa gente que te acompaña. Son luciérnagas, son cigarras, son libélulas. Papá, diles que no se posen en los juncos, son malvados. Diles que vuelen más allá del río. Hay un bosque muy fresco y más allá hay unas montañas con una nieve celeste. Papá, tus manos se ven tan grandes, das manotazos en el agua. Casi me tocas, pero estoy en el fondo del río y no me alcanzas. Estoy feo, hinchado y lleno de manchas. Mi piel se puso blanca y se deshizo. Estoy feo, papá, mejor no me busques más. Dile a mamá que me fui con las abejas. Ella sabe que también hablo con las flores y nos creerá. No quiero que me regañen. No le digas que le hice caso a los juncos. No les digas que creí que estas piedras eran mágicas. No le digas que eres hermoso. Mamá no es mamá. A mamá se la llevaron los coyotes. Yo vi cuando vinieron y se fue con ellos. Los besó en la boca y les dio de comer. Eran 3 coyotes. Tenían los ojos rojos y hablaban raro. Mamá sacó una rata de su entrepierna y se las dio. Los coyotes la despedazaron. No era una rata, era un conejo. Sí, eran decenas de conejos. Los coyotes olieron toda la casa. Yo estaba escondido debajo de las cáscaras de patatas. No pudieron verme. Mamá los invitó a la cama y se movieron con ella. La mordía, mi mamá gritaba. Yo quería ayudarla, pero mamá levitaba y no la podía alcanzar. Más conejos caían de la cama. Estaban ciegos y de su boca salía vino. Esos conejos no eran conejos, papá, eran corderos. No tenían patas, eran horrendos y yo tenía miedo. Mamá seguía levitando y los coyotes aullaban. Mamá te dirá que no es cierto. Te dirá que los coyotes eran mis amigos, que yo dormía con ellos. No es verdad, no creas en sus palabras. Te dirá que te sigo cuando vas al río. Te dirá que me desnudo cuando te desnudas. Pero no le creas, papá. Ella duerme con los coyotes, créeme a mí. Los juncos me dijeron que esas piedras eran mágicas. Por eso fui con ellos, me engañaron.
Al tomar las piedras se hicieron grandes y caía el río. Eran 2 piedras, tenían pelos y eran suaves como la piel. Las besé, papá, tú estabas sobre mí en sueños. Los juncos son malvados. Mamá cortaba la leña antes que regresaras a casa. Los árboles sangraban y ella se reía. Tenía 2 hachas, una en cada mano. Arrancaba los árboles de raíz, estaba loca. En eso volvieron los coyotes. Bebieron la sangre de los árboles y también rieron, papá, yo los vi. Mamá no es mamá. Ella te dirá que me fui con los niños y que no me busques más. Estoy en el fondo del río y no me ves. No te acerques a los juncos, son malvados. No me busques donde acaba el camino. Los coyotes aparecerán y querrán comerte. No regreses a casa porque mamá no es mamá. Vete con las abejas, te dará miel, te gustará como me gusta a mí. La hacen las flores cuando sueñan. Papá, anochece, no me busques más, estoy feo. Mi cabello se desprende y se va con el agua. Ya no tengo ojos, pero aún así te veo, papá. Huye antes que aparezcan los coyotes. Vete con esas luciérnagas, vete con esas cigarras, vete con esas libélulas. No vuelvas a casa todavía. Toma, papá, toma estas piedras por si aparecen los coyotes. Coge, papá, estas piedras, son piedras mágicas. Eso, papá. Abre tu mano, acércate un poco, acércate un poco más.